Lando e. Anao koa zala vraiment bordel. Za mandeha 2 jours. 2 jours za mandeha, za avaraza bagnatintra fandrina milombombo. Na fandrina andeha tsy hainao magnamboatra izy. Izy mapakamo anao koa Tsy mapakamo zaka tsy karaha zegny ka raha fiarahana zegny. Raha tokoa milamy fandrina io. Neny tsy amboarina milamy koa tsy za fa hainao avy. Miasa mama za matiny fandamina ty zana za hainao avy fandrina zava ambony ambany tsisy raha manjary. ataova izy fa minao raha tsy diko indray. Za tsy tena karaha zegny. Avy eo ino koa ty. Kapotin-jovy ty Lando. Kapotin tsy hainao nino. Tsisy lavinao zegny. Ako mamreny za. Boka mikapoty tena be ambony fandrina teo iny. Kapotin-jovy ty. Wendy olo mitondra viavy. Tsisy Wendy mitondra viavy nitainao zegny iny tsy ovinao iny. Hanin-jovy. Basa mandra karaha io. Hitanao za malasa melanao. Kaya Wendy zay za mitondra viavy Wendy. Wendy olo mitondra viavy anaty lavatrango. Ako chambre aketo sa Wendy viavy. Za ty masaka mivanta fa za sara mitondra viavy. Kaya ko Wendy no za mitondra viavy Wendy. Tianao kasa direct tia malo karaha io. Fa izy baka zay. Avatanao fa izy mpako amsoranao iny. Anao zo mandinika za mitondra viavy anaty lavatrango teto nanao mandinika fo. Iny no ko zay za mateto za kun tsy teto e. Nefa ndrema fo ni bomba ambony ambany eto. Anao mbo azo magnala karaha Mari aminakazy. Mamoromore za ma. Io tsy za masaka mivanta fa za sara mitondra viavy anaty lavatrango. lavatrango. Tsy fatafatan-tay zegny io. Za tsy kana mapipitriky viavy ato ma chambre etanao. Mamoromore za vatanao. Mandihitanao ty? Karakory ma? Tomarere telefone. Anao mitondra viavy tato. Mitondra viavy tezaka. Diely kazarina ndraiky za. Azalahy, anao mitondra viavy tanaty lavatrango ty tato. Wendy anao mamsary lefa sala ndo magnano jery naka eto. Za sara mitondra viavy tôny. Anao karaha nivolagna taminah mitondra viavy. Za sara mitondra viavy tô zegny Lando. Tsy ngana viavy anao tapiny kapoty sa tsy anao kapoty bleu ty. Na koleran'ny kapoty zegny tsy haiko. Tanao zegny? Ty tsara mitondra viavy. Azo fagnary jery. Wendy e. Nivolagna taminah. Anao karaha nivolagna taminah hoe viavy tsy maintsy ndesiko an-tragno fa viavy nalena. Tanao zegny? Wendy e. Fitrasana viavy za. Wendy e. Mivolagna raha maro fa malo be zay ato azafady. Kapoty tanao kapoty mbo tsy fa bovanao ty niany. Tsy vitan'io. Manambady. Marina vady zay. Wendy e. Tsy anao zegny masaky mivolona. Tsy anao zegny masaky mivolona fa anao sara mitondra viavy tanaty lavatrango ty tato. Eny kapoty nividinao antanao andeha midianao za. Raha indesinao fitakagna midianao za. Viavy indesinao. Pare azariana anao sa fagnary jery mandany crédit n'olo fa anao tapiny kapoty Lando. Wendy e. Azonao? Wendy e. Atsika za famoromorera fiainana ty Lando. Ok, bas merci no Merci no aza. Azariana Wendy any jerinao. Anao tsy abeky fandehanany ndraikyasa anao viavy. Za sara mitondra viavy tanaty lavatrango. Kaya iny koa basa andeha mamesa anao hoe Wendy mitondra Azalahy. Ande anambela Wendy mitondra zonga ty ntragno ataty mas. Izy mitondra Wana kapotinao. Azalahy, mba Wana kapotinao wana. Wana.